Бу сыаҕа былырыын от ыйын хаҕына бэйэбит оҥорбуппут, бэйэбит күүспүтүнэн. Хаһыы этибитий үһү төрдүө буоламмыт бу табаарыстыылар бэйэбит мустаммыт бу сыаҕа тутан сиэмэн кутан бэйэбит бу бэйэбит же оҥорбут туохтарбыт сип-панеллэрбитинэн бу туппуппут былырыыҥҥыттан уонна бу кыһын устата маҕаһыыннар куорат куорат маҕаһыыннара аһаҕастыыллар этэ бу кыһын. Ол пенопластпын ыламмын бу манна ылан кутан биэһэбин бу турбанан бу блок иһигэр уонна дьэ ылан хатаан биһэбит ылан барыта манна хатанар хатанар манна үскэ ыбылы хабыллар ааннар маннык бүтүннүү хабыллар туох да салгын тахсыбат гына уонна дьэ ол онно шариктары куппуппутун кэнтэ бу парогенератортан ол эмиэ бу краны бу краны арыйабыт бу кран арыйдахпытына бу генератортан туох боруоста күүстээх паар барар Буонна бу иппити буолар. Бу эмиэ түөрт давление буолар. Онно дьэ үллэн бу туох процесс барар. Онтон дьэ ол шарик үллэн-үллэн 15 мүнүүтэ курдук хайыыр турар буһар бэйэтэ. Онтон экраммытын хабан баран 15 мүнүүтэ курдук туруорабыт. Онтон үллэр, хатар, буһар. Дьэ уонна маннык курдук суох тахсан кэлэр. Арыйан биһ. Бу блок Һылай блок пенопласт блога буолар. Уже готовый туох буолар материал. Бу мантыкыбыт уже. Онно былаана дьоннор атыылаһааччылар кэлэннэр били заказтыыллар буолла дьэ. Ылан баран бу блокпутун Үрдүтүөр уурабыт. Бу туох быһар резак. Аны хастааҕы заказтыыллар покупатель били заказтыыр буолаа дии. Бачча уоннааҕы ылабын, 15-тээх размер ылабын диэн. Бу струналарбытын ылан размердарынан маны туруоран биэрэбит метровкалаан. Кыһыл буолар. Онтон ити блогу ылан баран быһан бэлэмнээн 15-тээҕи ылан бу маннык курдук примерно бу курдук буолаллар 15-тээх пенопластар. Онно бу станоккаламмыт сип-панеллары ылан дьэ оҥортоон биһэбит. Баттата домкраттаан сүүрдүк куртан хатаран пеналаан клейдаан биэрэбит.